Zama Afrika zikalake wile ikalake ubasa zithonisa mihloti namuta vu Afrika zama Afrika zivundile zini swireka byanuwa zihlambisa timbilu namuta vu Afrika zama Afrika zitotomerile enzopeni ya vakoloni vuya Afrika vuya ekaya namuta vu Afrika zama Afrika zikhuphumetiwile hi xitsatsani xo fanisiwa xihambani namuta vu Afrika zama Afrika byi hi buku ya makolo ya marhumbi yo basa ya nomo wo tshuka ya miri wa ntima namuta vu Afrika zama Afrika byi vitiwile hi tivhese to phutisa leti humaka eHolande leti hlayiwaka eka Matewu vaku u nga rileli swilo swa misava leyi hikuva hakele ya wena yi kule matilweni vona va karhi va huma makholokolo va nona na tixiyi hi swilo swa misava leyi leti mitiweke hi tivhese leti humaka ka vaJohana ta ku loko va kumakala rhama ra ximatsi vanyiki na ra xinene va ku makala kasi va vula leswaku loko va ku tekela misava i va nyika na tihomu va ku nyika swivoni i va nyika na ndhavuko wa wena vuya Afrika vuya ekaya makwihi mavito ya xinto ya vaAfrika ya vamakhanani ya pfariwile hi mavito ya timhongolo ta xisati mavito ya vamiri makwihi mavito ya xinto ya vancindani ma pfariwile hi mavito ya mikawa mavito ya vaSamuele vuya ekaya eAfrika vuya Afrika swa xinto Afrika namuta mabangala ya pfariwile hi tiacha namuta maguxi ya pfariwile hi ticondzo ta swikunwani swimbirhi namuta masi ya pfariwile hi ti-backfish vuya Afrika vuya ekaya makwihi magandzelo lama a hi gandzela vatata wa hina na vakokwani wa hina hi ku leri wena Mfole wena Bazulu i ta byela kokwani Xolwani i ta byela kokwani Mixaxa swi pfariwile hi vito ra N'wana ni Moya lowo kwetsima haleluya amen vuya Afrika vuya ekaya vanyamisoro nyamuta va pfariwile hi vaprofeta vo babasiya va basanda haleluya Jerusalema vuya King vuya Afrika vuya ekaya yi kwihi mitsheketo ya xinto khale a hi tsayita hi ku tshayi n'wana manana o velekiwa na malebvu va ku swi vula ximanga khale a hi tsayita hi ku tshayi ko suka mihloti na tindlela ta 10 a ya ku hloteni ku vuya ku 12 va ku xana swi vula yini va ku swi vula ku loko i luma hi nhwala i nyakariwa hi nhwala i lava hi tintiho ta wena ta 10 loko yi kumini ku dya tintiho ta wena timbirhi ti nga ti khuzi vuya Afrika vuya ekaya swi kwihi swi vulavulela namuta khale a hi ku xivambalani xa
leswaku u ta twa ku vava. Vuya Afrika, vuya ekaya. Swikwi swisasi namuntlha leswi a hi sasekisa hi swona marito ya Xitsonga. A hi nga vuli ku miroho yi borini, a hi ku miroho yi virile. A hi nga vuli ku kokwani wa hemba, a hi ku kokwani wa bula. A hi nga vuli ku mhani va jola na mhani mithavini, a hi ku mhani va hleka kumbe va hlayisana